kau ai lam hpe e galaw lu ai, chyeju shakawn ai hku re, lai wa sai, maning na ahkying ten hta e, Chiang Mai kaw e, OKBC hpung kaw e, anhte kanu kawa shaman wa ni hte e, hkum saga ya dai ni, kalang mi bai ndai gaw rau sha nawku daw jau lu ai hku hpang hpe hkam la lu majaw, Karai Kasang hpe shakawn ai, kabu gara hte hkap tau la ga ai, nhtawm matsun yu hku re. Dai ni gaw anhte yawng chye hte maren i, anhte nang shingdu kaw maga lung da i, KBC a 60 lang na KBC masat laban nhtoi rai nga ai law. Dai majaw mungga hpe e ngai ndai ntsin shing yang shawng nnan, ndai KBC a masat laban nhtoi byin wa ai labau htum hpe shawng nnan ngai kaji mi tsun dan mayu hku re. Lai wa sai 1877 ning hta e, American Hkalup sasana sara kaba ni hku na e, kabu gara shiga hpe anhte Wunpawng myu sha ni hpang de e shachyen ya ai lam hpang wa ai hpe e anhte chye lu hku re. 1882 ning March shata 19 ya shani hta gaw, anhte a kaji kawoi ni e marai sanit gaw, Madu Yesu Hkristu hpe e hkye hkrang la Madu majing hku na kamsham ai hte e, hkap la kamsham ai hte e, myit malai hkalup hkam la ai lam hpe e galaw lai wa sai. Anhte kaji kawoi marai sanit hpe e hkalup hkam ya sasana sara kaba gaw William Henry Robert rai nga ai. Manmaw ginwang i, Manmaw Gauri Pru, Bumwa kahtawng na Nammawk Hka ngu ai kaw e, ndai anhte kaji kawoi marai sanit gaw hkalup hkam la lai wa sai hku re. Dai kaji kawoi ni marai sanit gaw, langai gaw Maran Bawmung La, lahkawng gaw Maran Bawmung La jan Nang Zing Hkawn, masum gaw Maran Adan Yawng, mali gaw Maran Adan Yawng jan Lahpai Ja Tawng, manga gaw Nang Zing Yung Wa, kru gaw Nang Zing Yung Wa jan Lazum Kaw Lum, sanit gaw Gaw Lu Htang Yaw, ndai kaji kawoi ni marai sanit hku na e shawng nnan na hkalup hkam la ai lam hpe e galaw lai wa sai hku re. Dai shani hta e shawng nnan lang na, Madu Yesu Hkristu a ga shaka nna lu sha hpe e sha ai lam hpe mung galaw lai wa sai. Dai hta e du sa ai masha mahkra gaw, dai gaw sasana sara ni i, mama ni, bai na kayin sasana sara ni mahkra re yang, lam marai 10, num marai 8, yawng marai 18 re ngu hpe anhte chye lu ai hku re. Masat laban nhtoi byin wa ai lam hte seng na gaw, 1955 ning hta e, KBC masat nhtoi galaw na hpe e, anhte KBC ningbaw ningla ni hku na e, kaji kawa ni hkalup hkam la ai, March shata 19 ya, dai hte ni dik ai bat laban shani hpe e, KBC masat laban nhtoi ngu na masat hpang wa ai hte e, lai wa sai 1955 ning kaw na e KBC masat nhtoi byin pru wa ai hte e, ya dai ni gaw 60 lang ngu na rai sai hku re. Dai hta e, ya dai ni na ten hta e, anhte KBC hpung sha mahkra gaw marai 103 e mun 8, rai na ginwang gaw 15 nga ai. Rai na buga hpung gaw 380 hte, hpung woi magam gun ni mahkra gaw 2251 re ngu ai hpe chye lu hku re. Dai ni KBC kaw na e magam dap ni hku na shanhte galaw nga ai lam hta e, magam dap ni gaw ningbaw ningla shalat magam dap, bai na hkunhting sut hte e labau kyem magam dap, kabu gara shiga hte sasana magam dap, Hkristan hpaji dap, hpung sara magam dap, num la ram magam dap, KTCS trustee, ndai gaw Chyum jawng hte sharin jahpat ai i, Chyum hpaji sharin ai Chyum jawng hte seng ai trustee, laili laika hte htang dip magam dap, shamai sitsai sasana magam dap, muna ip hkai dap, buga bawng ning sasana magam dap, Karai hpaji magam dap hte e music magam dap ndai ni re hku re. KBC a matut na galaw nga dingyam rai nga ai bungli ni hta e, langai gaw hpa ta nga yang, ninghtan hpung 100 ning hpring ai masat htingnu hte e, hpe matut galaw nga dingyam rai nga hku re. Matut na gaw OKBC ngu ai ndai, Overseas Kachin Baptist Communities ngu ai ndai hpe e galaw nga dingyam rai nga hku re. Namhpan pat jasan magam lam hpe e galaw nga dingyam rai nga hku re. Bai na, magam dap shagu na bungli masing ni hpe e, shanhte masing nga ai hte maren galaw nga dingyam rai nga hku re. Bai na, hpyen yen ni a shawng lam hte seng na e, shanhte hpe bai wa na, tinang a nga sha de bai wa na, n wa na ngu ai ndai hpe e, galaw nga dinglam rai nga hku re. Bai na, amyu sha lam hta e KBC nawku hpung gaw tsap nga ai, ya na madang hte maren n shayawm ai sha matut na galaw sa wa na ngu ai, ndai lam ni hpe e galaw nga dinglam re ngu hpe e tsun mayu hku re. Ndai hta e, langai mi gaw dai OKBC masing ngu ai hte seng na tsawra ai kanu kawa ni hpe kaji mi matut na bai tsun dan mayu hku re. Dai gaw e, anhte lai wa sai 2013 ning hta gaw, anhte Thai, Bangkok kaw e, langai lang ngu na galaw wa sai. Maning na, 2014 ning hta gaw, lahkawng lang ngu na hpe gaw, Thai, Chiang Mai kaw e galaw lai wa sai. Dai hta e, OKBC masing hta e, dai ni anhte yawng chye nga hte maren, langai gaw zinlum ladat hte, lahkawng gaw gindun ladat ngu ndai lahkawng hte e sa wa nga hku re. Dai gaw e, dai ni anhte KCBC nawku hpung ni a stand gaw gara hku rai nga ta, ngu hpe tsun dan mayu ai e. Anhte KBC hte e, dai ni anhte KCBC ni gaw, anhte gindun ladat hku na anhte hkawm sa nga ai, ngu ai hpe, tsawra ai kanu kawa ni hpe tsun dan mayu hku re. Ndai gaw anhte sasana magam lam hta e rau sha, jawm gindun galaw mat wa ai lam hku na e anhte sa nga ai hku re. Dai hta e ya, dai ni anhte KCBC gaw, ndai gara kaw e anhte nawku hpung hku na e, anhte ya yawng chye nga hte maren dai JBU ngu e, Japan Baptist Union kaw e, anhte gaw buga hpung langai mi hku na anhte tai wa sai, ngu ai lam hpe e, anhte yawng hkra chye nga hte rai nga ai. Chyum nan dai JBU ngu ai hpe anhte kaji mi bai bai tsun dan mayu ai, e, lai wa sai, Ningpawng hta mung ndai kanu kawa ni hku na e, dai hpe e, kaji mi tsun dan ya rit, nga na ngai dai kaw mung lam mi tsun dan sai hku re. JBU gaw dai ni anhte KBC hte anhte makam hkrit dun wa bung ai i, sasana ruji bung ai rai nga ai. Dai ni anhte maigan kaw nga taw nga re majaw, anhte gaw ndai JBU hte anhte matut mahkai rai na, JBU a nawku hpung langai hku na anhte hkawm sa nga ai hku re. JBU gaw e ginwang association mali nga ai i, dai hpe anhte yawng hkra chye nga ai. Langai gaw Tohoku Association i, lahkawng gaw Kanto Association, masum gaw Kansai Association hte, mali gaw Naikai Association ngu ndai mali rai nga ai. Dai gaw, dai ni anhte KCBC ni gaw gara kaw lawm a ta nga shaloi gaw, anhte gaw Kanto ginwang i, Kanto Association kaw e anhte KCBC gaw lawm ai hku re. Dai gaw e, JBU gaw e nawku hpung mahkra gaw 72 nga ai. Ginwang gaw mali, nawku hpung mahkra gaw 72 nga ai. Dai gaw e ndai, laga organization e ndai, JBU hte matut nga ai ndai, Kyoraku Dantai ngu ai ndai gaw, 40 nga ai hku re. Dai gaw e ya, magam hpung gaw yawng, maning na JBU saw bai a, ndai jahpan hku gaw, 90, ya dai ni bai jawng yu ai, jawng mai bai, bawng rai yang gaw, 90 jan, ndai sasana sara ni mahkra lawm yang gaw, 90 jan latsa hkawt anhte nga ai, ngu hpe e tsun dan mayu ai hku re. Ndai gaw, dai ni KBC masat laban nhtoi, KBC a laba kadun hte e, dai ni anhte KCBC a tsap nga ai shara, ndai JBU a lam hpe e kadun ai hku na, lai hku na e, tsawra ai kanu kawa ni hpe tsun dan ai lam re ai, chyeju wa sai. Anhte ndai ten kaw na e, hkrung nga Karai Kasang a mungga hpe e anhte n-gun atsam jawm la na matu, anhte yawng myit masin hpe hkyen lajang ga. Dai ni na mungga ga baw hpe e, anhte program kaw anhte mu na sai. Ndai gaw KBC kaw na e, program kaw na, shanhte ga baw rai nga ai. Tengman dinghpring ai hte Hkristu hta kaba rawt wa ga. Tengman dinghpring ai hte Hkristu hta kaba rawt wa ga. Ndai mungga ga baw hta e, anhte jahkring mi n-gun atsam jawm nga ga. Tengman ai ngu ai hpe e, dai ni anhte jawm myit yu ga ye. Tengman ai ngu ai hpa hpe tsun ai kun? Tengman ai ngu ai gaw hpa rai nga ai kun? Dai ni mungkan kaw yu dat ai shaloi, mungkan hta e ra ahkyak dik ai lam gaw tengman ai lam rai nga ai. Ya ten hta e, anhte yawng a matu ahkyak dik ai lam gaw tengman ai lam re ai. Rai timung, n law dik, Myen hku tsun ai, sharp artist tsi byin taw nga mung, tengman lam re ai. Tam n mu taw nga mung, ndai tengman lam re, ngu ai hpe e mu du hku re. Dai ni mungkan lam hku na yu ai shaloi gaw, i masha gaw tengman ai lam hpe hkan nna matu grai yak ai, ngu ai hpe e mu du ai. N loi ai, i, ndai tengman lam hpe hkan nna ngu gaw n loi ai, i. Dai ni mungkan gaw yu dat ai shaloi gaw, anhte n teng n man ai hku na e, anhte loi jaw hku na e, anhte lu sut lu su ai nga mu nga mai ai e, ndai lam hpe mahtang anhte madung dat ai lam law law re hpe anhte mu lu hku re. Tengman ai ngu ai lam hpe anhte chye timung, anhte dai hpe e shapraw gwi ai e, dai hpe e hkan lu na matu, dai hpe anhte n shapraw gwi ai, tengman ai lam hpa ring hpe anhte chye taw nga, rai timung, dai hpe anhte gwi gwi n tsun gwi ai, gwi gwi n mu shapraw ai ngu ai hpe mu lu ai hku re. Hpa majaw nga yang e, tengman ai lam ngu ai hpe e, yu dat ai shaloi, tengman ai lam gaw pyaw ai n re ai. Teng ai hpe tsun yang, dai ni anhte kata kaw sha pyi yu ga, teng ai lam hpe tsun dat yang, kadai mung hkam ai e. Ga shadawn, ya ngai hpe ngai ngai e, a, shama dai ni hpun na grai tsawm ai, i, grai htuk ai, shi masu na tsun ai, ngu na e, rai timung, masha wa e, masha myit re majaw, kabu ai, pyaw ai. Dai gaw, n teng timung, pyaw taw nga e. Shingdu yin ai hte, e, shi hte kaji mung htuk ai, ayang sa hpun taw nga ai, nga yang nga na. I rai, tsun yu gaw, tengman ai ngu ai hpe e, masha gaw, ga shadawn, shama nang hpun ta gaw, dai ni mala la dan san ai, kaji mung htuk ai, ngu na sa tsun yang, dai wa na nang gaw, i re i, chyeju kaba sai, ngai hpe dai hku shadum ai, ngu ya tsun yang tsun na, rai timung, myit kata kaw hkrit na, nang wa mi ngai hpe dai hku tsun i, ngu na myit yang myit na i, tsun mayu gaw, tengman ai ga, tengman ai lam hpe e, masha gaw nau n lu hkam ai i, tengman ai ga gaw pyaw ma n pyaw ai? Pyaw ma n pyaw ai. Masu na, hkalem na tsun ai ga gaw pyaw ai. Dai shinggyim masha mahkra ra gaw dai sha ra ai. Yawng ra ai dai sha re ai. Tinang hkum ma tinang bai myit yu ga. Tengman ai lam hpe ngai ra nga ai kun, ngai lu hkan nga ai kun, ye. Tengman ai ngu hpe hkan na n loi ai. Dai majaw, tengman ai ngu gaw, i, n pyaw ai. Dai majaw, dai hpe hkan na matu ma n loi ai, ngu hpe anhte mu lu ai. Tengman ai lam a majaw, dai ni zingri zingrat hkrum ai ni law law nga ai. Dai ni mungkan gaw tengman ai lam n nga taw nga ai. Lai wa sai January shata 19 ya na, Kawhka mare kaw byin ai, anhte sasana sarama lahkawng, roi lit sat hkrum ai lam hpe seng na, anhte myit yu ga. Ya ten jahkra anhte tengman ai lam lu ai kun i? Ya jahkra anhte tengman ai lam htai n lu ai. Hpa n seng ai i? Hpa mara kata mare masha ni, anga laga ni she zingri zingrat hkrum ai, jam jau hkrum taw nga. Dai gaw tengman ai lam n nga majaw, byin ai lam re ngu hpe e mu lu ai. Tengman ai hpe chye taw nga ai ni mung, n tsun shapraw ai, n gwi tsun ai, chye gaw chye taw nga ai, rai timung, dai hpe n lu shapraw ai, shapraw ai shanhte a asak hkra wa na i? Dai zawn re majaw, dai ni tengman ai lam gaw mat taw nga ai. Dai ni anhte kata hta e, anhte nu Wunpawng sha ni hta e timung, tengman ai lam gaw grai n nga taw nga ai, ngu ai hpe e anhte mu lu ai hku re. Dai ni Chyum laika gaw yu dat ai shaloi gaw, Hkalup sara Yawhan gaw teng ai ga hpe tsun ai majaw baw taw hkrum ai. Shi teng ai ga hpe tsun ai. Hpa majaw, Herod hkawhkam gaw shi kanau Hpilip a madu jan ya shi na kalang mung ngai mu ga, ngai gaw lawm se i. Hpilip a madu jan Herodia hpe shi hta ai. Dai hpe Hkalup sara Yawhan shi shadum ai e, n mai ai, dai na kanau na madu jan she n mai ai, n mai ai ngu shadum ai e. Dai hpe e n ra ai. Tengman ai lam hpe shi tsun ai, n ra ai. De majaw, Hkalup sara Yawhan baw taw hkrum ai. Tengman ai lam a majaw, tsun ai a majaw, mu da lu ai hku re. Galati laika daw kaba 4 kaji 16 kaw e, kasa Pawlu a hpa tsun da ta nga shaloi gaw, ya chyawm, ngai gaw nanhte hpe dai tengman ai lam tsun dan made ai majaw, nanhte a hpyen wa tai wa ni ai kun da? Kasa Pawlu, Galati hpung sha ni hpe tsun ai, ngai tengman ai ga hpe tsun dat ai majaw da, nanhte a hpyen ngai rai mat sai kun da, nanhte a hpyen ngai tai sai kun da? Dai ni mungkan hta e, anhte tengman ai ga, tengman ai lam hpe e, tsun na matu anhte n loi ai. Teng ai hpe tsun yang kadai mung n ra ai, kadai mung n dang hkam ai i. Rai timung, tengman ai ngu hpe yawng ra shawng taw nga sha re ai. Ya dai ni anhte mung tengman ai hpe ra taw nga. Rai timung, anhte lu hkan a ni nga, anhte n lu hkan ai i. N lu hkan ai. Dai majaw, tengman ai lam gaw n loi la nga ai, ngu ai hpe e, mu lu hku re. Dai ni tengman ai ngu ai lam hpe gwi gwi tsun lu na matu gaw, Madu Yesu Hkristu hte rau sak hkrung ai sha n rai yang, ndai lam hpe anhte hkan lu na matu gaw, gara hku mung n loi ai, ngu ai hpe anhte mungga hku na mu lu hku re. Anhte Madu Yesu Hkristu a sape marai 12 kaw na e, Petru a lam hpe anhte kaji mi myit yu ga e. Petru gaw e, Madu Yesu Hkristu hte shi masum ning tup shi rau, Madu Yesu Hkristu hte rau nga ai hkying ten hta e, shi hta hpa manghkang n nga. Petru gaw hpa manghkang n nga. Rai timung, hpa jahtum Madu Yesu Hkristu wudang lam hpe hkan na shaloi e, wudang lam Madu Yesu Hkristu jen hkam na shawng gaw e, shi a sape ni hte e shi shana lu sha e, hpang jahtum na shana lu sha gaw, Madu Yesu Hkristu a shana lu sha gaw e, galaw ai hkying ten hta, Madu Yesu Hkristu shi a sape ni hpa baw tsun ai, nanhte hta na marai langai mi hta ngai hpe lit kau na ra ai, ye. Ngai hpe dut sha kau na ra ai, nga na tsun ai. Dai shaloi Petru hpa tsun ai ta? Dai shaloi du hkra shi tsun ai gaw, Madu e, dai gaw n mai byin ai ye, n mai byin ai. Lama wa, Madu nang rai yang, Madu nang si yang, ngai hkan si na, Madu nang du ai sha ngai du na, nang si yang, ngai si na. Petru dai ga tsun ai. Rai timung, kata wa nan hta Madu Yesu Hkristu hpe e, hkinjawng agyi Kayahpa a wang hte Madu Yesu Hkristu hpe zingri ai, a dup a jen ai na e galaw ai. Dai ahkying ten hta e, Petru a myit hta gara hku byin wa, anhte yawng chye ai. Dai wang hpe shi nga taw, shi makoi taw nga ye. Madu Yesu Hkristu hpe zingri ai hpe shi mu magang, shi hkrit magang ye. Dai shaloi mi shi tsun ai ga ni, shi a bawnu kaw mung rawng sai, myit kaw mung rawng sai. Dai ahkying ten hta mayam num langai mi sa na tsun ai ye. Ndai wa, nang mung da, Nazaret wa Yesu hte rau nga wa re ai, nga na tsun ai shaloi, shi a hku tsun ai, n re ai, n re ai, nang masha shut sai, ngai n re ai, nga na shi agyi n dang ai ye. Dai kaw na shi le mat wa, le mat wa hte dai kaw e, num langai mi bai tsun ai, ndai wa mung da Madu Yesu Hkristu hte rau nga wa re ai ye. Ndai wa mung dai na masha langai mi re ai, nga na tsun ai shaloi, shi agyi n dang ai, kasa Pawlu, Petru ye. Madu Yesu Hkristu a sape re ai. Petru grai n dang ai ye. Shi agyi n dang ai, shi grai hkrit ai ye. Dai pyi yu shaloi gaw ye, dai ni ndai Petru a lam hpe anhte yu dat ai shaloi, dai ahkying aten hta Yuda htung hta e, Yuda ni a htung hta e, num ngu ai ni hpe grai shagrit da ai ahkying aten re ai ye. Num ngu ai ni gaw, masha n zawn hkrum ai ni re ai. La ni hte shinggaw na hkum tsun, grai shagrit da hkrum ai ni re ai. Masha pyi n zawn hkrum ai ni. Dai zawn re num ni tsun ai ga hpe pyi naw gaw, Petru gade ram hkrit ai. Shi gade n hkam la ai, agyi n dang ai. Dai majaw, ndai pyi yu shaloi e, masha gaw tinang hkumhkra wa na re shaloi gaw, tengman na lam mat mat ai e. Shi mi Madu Yesu Hkristu hte rau nga ai shaloi, Madu Yesu Hkristu man gaw shi tsun ai e, Madu nang si yang ngai si na, nang nga sha gaw ngai nga na, nang hte rau rai nga re nga na shi tsun ai. Rai timung, ndai hkying hta shi tsep gaw Madu Yesu Hkristu hpe nyet hkau ai, tengman na lam n nga mat sai, ngu ai hpe anhte mu lu ai hku re. Dai ni, anhte langai hkrai a asak hkrung lam hpe anhte bai myit yu ga, anhte gara hku rai nga ga ai kun? Dai ni anhte kamsham nga ai makam gaw gara hku rai nga ga ai kun? Dai ni anhte Myen mung hta anhte law law na ga i, ndai high position hpe lu na matu i, yahtu kaba ni hpe lu na matu, tinang a makam masham hpe nyet kau ai ni nga ai i, tinang Hkristan ni hpe nyet kau ai. ကိုးကွယ်သည့်ဘာသာ nga yang, ဗုဒ္ဓဘာသာ nga ni. Dai gaw, tsun mayu gaw, masha gaw tinggyeng myit tinang a matu nga jang, tengman ai lam hpe e, n gwi ai, n gwi hkan sa ai, nyet kau ai, aloi sha re ai, ngu ai hpe e, dai ni mu mada lu ai hku re. Dai majaw, tengman ai, ngu ai lam hpe e, anhte gara hku na anhte mu mada lu na ta? Anhte gara hku na lu la na ta? Madu Yesu Hkristu hku na sha anhte lu la ai. Hpa majaw na, Madu Yesu Hkristu gaw tengman ai re i. Ngai gaw mi anhte kaji galai gaw hti sai, ngai gaw tengman ai sali lu rai nga ai i. Tengman ai gaw Madu Yesu Hkristu sha nga ai. Dai majaw Madu Yesu Hkristu hku na sha n rai yang, shinggyim masha myit hku na gaw tengman ai lam hpe e hkan lu na matu, tengman ai ngu hpe lu la na matu gaw, gara hku n mai byin ai, ngu ai hpe anhte mu mada lu hku re. Matut na lahkawng hku na gaw i, dinghpring ai, ngu ai hpe anhte matut na bai myit yu ga. Dinghpring ai, ngu ai gaw, shi a lachyum gaw i, kangka ai, sadi dung ai, ngu ai hte maren sha re, ngu hpe myit yu ai i. Kangka ai, sadi dung ai. Dai ni, anhte magam bungli langai ngai hpe galaw dat ai shaloi e, dai hpe e, kangka sadi sahka let galaw ai i, dai magam bungli, tinang hpe shatsam da sai magam bungli hpe e, mangan nga hkra galaw ai i, magum bu hkra galaw ai, awng dang hkra galaw ai, dai gaw kangka ai lam re, sadi dung ai lam re, ngu ai hpe e, mu lu hku re. Yawsep gaw e magam bungli hpe kangka hkra shi galaw majaw, Egutu mung hta e Hparaw hkawhkam a hpang na, nambat lahkawng ngu na kaba dik ai hku na shi hpe shatsam da hkrum ai, ngu ai hpe e, anhte Ningpawt Ninghpang laika kaba 41 kaji 40 kaw yu shaloi mu lu ai i. Nang gaw nye a nta hta hkaw up tai wa lu na rai nna, na a ga hte maren nye a mung masha ni mahkra hpe up hkang shangun na de ai. Tingnyang hte sha ngai nang hta grau na nngai, ngu ai. Ndai gaw Hparaw hkawhkam wa tsun ai ga re i, tingnyang hku na sha nang hta ngai shai na i, laga ngam ai mahkra maren sha re, ngu ai hpe e, ndai gaw anhte mu mada lu ai hku re. Anhte ga shaka nnan gaw ngu Mahte laika gaw anhte yawng chye ai i, 25 kaji 23 gaw anhte amu kaji hta kangka wa hpe e, amu kaba shatsam na, ngu ai lam hpe anhte mu lu hku re. Dai ni kangka ai, ngu ai shaloi, anhte langai hkrai gaw, dai ni nawku hpung hta e ndai kangka ai lam gaw, anhte hta grai ahkyak nga ai. Nang ngai langai hkrai gaw, Karai Kasang a magam bungli hta e kangka ai hte e gun hpai na matu grai ahkyak nga ai, ngu ai hpe e tsun yu hku re. Sadi dung ai ngu gaw, e, kraw dung myit jasat hpe tsun ai i, matu jing ai, myit matu jing ai ngu ai hpe tsun yu hku re. Tinang tsun ai hte maren, tinang hkrat galaw ai i. Kalang lang anhte n-gup kaw na gaw, myu myu kaw na tsun ai, gade gaw, hpa byin naw she byin mat na tsun tsun i. Rai timung, tat tut gaw, hpa n galaw taw nga i. Dai majaw, n-gup hte tsun na n ngut ai sha, lata tut galaw hta mung, kangka ai hte sadi dung ai hte e galaw ai, ndai lam hpe e tsun yu hku re. Shakawn Kungdawn, 101 kaji 6 hta e, dai mung na sadi sahka re ai ni ngai hte rau nga mu ga, ngai tam nga nngai, myit malang ai lam hta hkan ai wa gaw nye a amu gun hpai lu na ra ai. Karai Kasang gaw myit masin e kraw dung myit jasat, kangka sadi dung ai hpe e jai lang ai, ngu ai hpe e anhte mungga kaw e mu mada lu ai hku re. Dai ni sadi dung ai ngu hta e, makam masham lam hta anhte sadi dung ai e, masha shada da anhte kanawn mazum ai lam hta e sadi dung ai e, dai ni anhte langai hte langai sadi dung ai lam, ndai lam ni gaw anhte grai ahkyak ai hku re. Shinggyim masha gaw kadai mung yaw hpa myit ngu rawng ai i, tinang a akyu a matu nga jang, tinang gaw kadai mung shakut ai. Manang wa hpe na matu ngu anhte nau n myit dai, n-gup kaw na she tsun timung anhte tat tut anhte nau n lu hkan ai hku re i. Dai majaw dai ni anhte shinggyim masha shada da kanawn mazum ai lam hta mung anhte sadi dung ai lam gaw anhte hta grai ahkyak nga ai, ngu ai hpe tsun yu hku re. Lahkawng Hkawhkam laika daw kaba 5 kaw e, anhte ndai Gehazi a lam hpe e, anhte kaji mi myit yu ga. Suri hpyen du wa rai nga Naaman a manggang hpe e, myihtoi Elisha shamai ya ai, dai lam hpe anhte yawng chye ai. Naaman a manggang hpe e, myihtoi Elisha shamai ya shaloi, Naaman gaw grai chyeju dum ai i, anhte mungga kaw mu lu, Karai Kasang hpe mung shi kamsham ai i, Karai Kasang hpe mung shi hkap la kamsham ai gaw. Dai hte maren shi ndai myihtoi Elisha hpe shi grai chyeju dum ai hte e, Naaman gaw grai manu dan ai kumhpa ni jaw ai, myihtoi Elisha hpe jaw ai. Dai shaloi, myihtoi Elisha gaw shi Karai Kasang a masha re, myihtoi wa re, shi ndai kumhpa ni hpe shi n hkap la ai, n hkap la. Dai hpe e, kadai gaw marin marit a ta, ngu shaloi gaw, Elisha a shangun ma e, shi a shangun ma rai nga ndai, Gehazi gaw dai hpe shi ra ai i, grai lahpawt dum ai, shi a madu dai hpe e n dang kau dai hpe shi grai lahpawt dum ai hku rai nga. Dai majaw, Naaman wa mat wa shaloi e, shi Shi gaw ndai myihtoi Elisha n chye sha, lagu hkan nang mat wa, hkan nang mat wa na, mi shi a ndai myihtoi wa hpe jaw ai arung arai ni, kumhpa ni hpe shi bai sa hpyi ai, gara hku sa hpyi ai. Shi a madu Elisha hpyi shangun ai nga na, shi masu na e dai hpe bai sa hpyi ai. Wora wa mung mi kaw na jaw mayu taw nga i, jaw mayu taw nga gaw, bai sa na dai kaw nga sa tsun ai shaloi gaw, kabu gara de shi gaw jaw dat ai. Jaw dat ai shaloi gaw, shi a hpawk galaw da, dai hpe shi makoi da. Makoi da rai na she shi, hpa n ra ai zawn zawn, shi a madu ndai Elisha man gaw shi wa nga taw nga. Wa nga taw ai shaloi gaw, myihtoi Elisha gaw dai hpe chye ai i. Dai majaw, shi hpa tsun ai ta ngu shaloi gaw, myihtoi Elisha shi hpe tsun ai i. Lahkawng Hkawhkam laika daw kaba 5 kaji 26, 27 kaw anhte yu shaloi mu ai i. Dai wa nang hpe tau la na nga, shi a leng hta na kayin yu wa yang, nye a myit masin nang hte rau n hkan nang a ni? Dai wa ngu gaw, Naman hpe tsun ai i, hpyen du Naman wa, nang hpe tau la na nga na, shi leng ntsa kaw na yu wa ten hta, nang hte hpa majaw shi gaw Karai Kasang a masha, Karai Kasang a masha shangun wa ai majaw, nang hte nye a myit masin rau nang hpe nang n chye i? Nang ngai hpe n dum ai i? Nang dai hku galaw, gwi galaw ai i? Ngu ai hpe e, ndai myihtoi Elisha tsun ai, ngu ai hpe mu mada lu ai. Ya gaw aja gumhpraw, hpun palawng, tsan nun sau, tsabyi sun, sagu dumsu, mayam la mayam lum, hkam la na aten rai nga a ni? Nga na shi hpe chyu ai, ngu hpe anhte mu mada lu ai. Matut na daw kaji 27 kaw hti yu shaloi gaw, dai re ai majaw, Naman a manggang gaw nang hte na a aru arat hta tutnawng prat dingsa e akap nga na ra ai, ngu wu ai. Dai rai nna, Gehazi gaw hkyen zawn hpraw ai manggang kap ai wa tai nna, shi madu a man kaw na pru mat wa ai. Shi a sadi n dung ai lam a majaw, marin marit ai myit a majaw, lawhpa ai myit a majaw, ni Naman wa, hpyen du Naman a manggang gaw, shi a aru arat, shi kaw hkrai byin re ai, shi a aru arat mahkra kaw e kap mat wa ai, ngu ai hpe e, ndai mungga kaw e anhte mu mada lu ai hku re. Shi Karai Kasang a masha wa hte rau nga ai, rai timung, shi a myit masin kata gaw Karai Kasang n nga ai, ngu ai hpe e mu lu ai hku re. Dai ni anhte kamsham ai ni langai hkrai a, anhte bai myit yu ga, anhte kamsham ai, Hkristan re ai, Karai Kasang hpe anhte kamsham ai, Madu Yesu Hkristu hpe anhte hka pa kamsham saga ai. Rai timung, kaja nan anhte myit masin kata gaw, Madu Yesu Hkristu hpe anhte shara jaw nga ga ai kun? Madu Yesu Hkristu hte arau rai nga ga ai kun? Dai ni ndai shangun ma, Elisha shangun ma hte e anhte bung nga ga ai kun? Anhte myit yu shara rai nga ga ai hku re. Dai majaw, dinghpring ai lam ngu gaw dai ni, anhte a asak hkrung lam hta e grai ahkyak ai lam rai nga ai hku re. Ga Shagawp laika daw kaba 10 kaji 2, 3 hta e, n tara ai sutgan gaw hpa akyu n nga ai, dinghpring ai lam chyawm gaw si ai kaw na mawai la nga ai. Yehowa gaw dinghpring ai wa a myit masin hpe kawsi jahkrum ai n rai, tara nlang ai ni a myit ra ai lam hpe chyawm gaw shi gang kau nga ai. Matut na Ga Shagawp 21 kaji 21 hta e, dinghpring ai hte chyeju lam hkan tam ai wa gaw asak hkrung ai, dinghpring ai hte arawng sadang mu la na ra ai. Dai ni, dinghpring ai ngu ai hta e, Chyum laika gaw e, asak hte shadawn da ai. Dinghpring ai ngu gaw anhte a matu asak rai nga ai, ngu ai hpe e, anhte myit dum n-gun la sha re, ngu hpe e, tsun mayu hku re. Matut na e, anhte kaba rawt wa ga, ngu ai, kaba rawt wa ai, ngu hpe matut na hpe anhte n-gun jawm la ga. Kasa Pawlu gaw Ehpesu hpung sha ni hpe e shi tsun ai e, mi anhte hti le wa sai, daw kaba 4 kaji 15 hta e, tsawra ai myit hte tengman ai ga hpe tsun nga yang, Hkristu ngu ai baw hte lam shagu hta kaba rawt wa ga, kaba rawt wa ga ai. Dai ni ndai mungga gaw, anhte kamsham ai Hkristan hpung sha ni langai hkrai a matu grai ahkyak ai mungga matsun rai nga ai. Dai ni Hkristan ngu ai asak hkrung lam gaw, tsawra myit hta makawp hpa nga i? Madu Yesu Hkristu Karai Kasang nan shi a kasha shingtai, Madu Yesu Hkristu hpe mungkan ga hpe tsawra ai majaw shi jaw ya, Dai kaw na anhte a tsawra ai ngu ai gaw, Madu Yesu Hkristu nan tsawra ai lam re. Dai majaw, anhte a asak hkrung hkawm sa lam hta e, dai ni tsawra ai hta npawt hpang ai asak hkrung hkawm sa lam gaw, anhte a matu grai ahkyak ai. Dai ni anhte Hkristan ni rai ga ai rai timung, shada da e tsawra ai ngu ai hta e, anhte grai gawng ya nga ga ai. N-gup hku na gaw anhte lu tsawra nga ga ai, myit masin hta anhte n lu tsawra nga ga ai. Shinggyim masha re majaw gawng kya ai, hkum tsup ai lam n nga ai. Rai timung, dai ni Madu Yesu Hkristu hpe anhte hkap la kamsham saga ai, kaja nan sha anhte a hkye hkrang la Madu re ngu na, anhte kamsham sai re majaw, ndai hpe anhte gaw hkan nang hkan sa ra nga ga ai, ngu ai hpe tsun yu hku re. Ya, ngai ndai hku tsun na, ngai hta tsawra myit grai law ai, ngai lu shadik shatup ai, ngu na ngai n lu tsun ai, maren sha re i? Masha gaw yawng, kaning ngan re sara kaba wa rai timung, maren sha re, shinggyim masha gaw maren sha re. Rai timung, dai ni kamsham sai re majaw, Madu Yesu Hkristu hpe anhte hkap la kamsham sai re majaw, Madu Yesu Hkristu a tsawra myit hpe anhte hkan nang hkan sa ra lit, anhte kaw nga ai, ngu ai hpe tsun yu hku re i? Dai tsawra myit hta npawt tawn nna, tengman ai lam i, tengman ai lam hpe e anhte tsun nga ga yang i, dai tengman ai lam hpe tsun lu na matu, ni tsun lu sai hte maren, Madu Yesu Hkristu a tsawra myit hku na sha n rai yang, tengman ai lam hpe mung anhte lu tsun ai lam n nga ai. Dai majaw, tsawra myit hte tengman ai ga hpe tsun nga yang, Hkristu ngu ai gaw, dai ni anhte nawku hpung a baw gaw Hkristu re ai. Madu Yesu Hkristu hta npawt tawn ai nawku hpung re hte maren, langai hkrai gaw anhte Hkristu a hkum shan ni anhte rai nga ga ai. Dai hte maren, dai ni Madu Yesu Hkristu hta anhte npawt tawn nna, tsawra myit hta npawt tawn nna e, tengman ai ga hpe e, anhte tsun let, Madu Yesu Hkristu hta anhte rau sha rawt jat galu kaba wa ai lam gaw, dai ni anhte a matu hkan nang hkan sa ra ai Hkristan hkrung hkawm sa asak hkrung hkawm sa lam hta e hkra hkrak ai lam rai nga ai, ngu hpe tsun yu hku re. Dai ni rawt kaba wa ai, kaba rawt wa ai ngu hta e, anhte Japan mungdan kaw sha pyi yu ga i, lai wa sai ahkying ten hta e, anhte ndai mungdan kaw grai hkrit nga ai, wa di hte i, anhte August 8 hte nga ai ahkying ten hta e, masha mung ya na zawn i, anhte daram n law ai i, ya anhte a myit npu kaw sha galai shai mat wa ai i, rawt jat wa ai. Ya dai ni nawku hpung langai mi pyi naw anhte rai wa sai i, ngai kanawn mazum KCF ngu ga ya, KCBC ngu nawku hpung hkrat de anhte rai wa sai. Dai gaw anhte a rawt jat wa lam, kaba wa lam re ai. Dai gaw anhte byin na n re ai. Woi awn ning shawng ai ni ram na n re ai. Karai Kasang a chyeju, Madu Yesu Hkristu a lam woi a chyeju san san hte sha re ai. Dai hpe anhte lang lang gaw masha gaw, ngai galaw na, ngai byin na ngu ai hte rai wa sai nga jang gaw, n re nhpa hte rai wa chye. Dai majaw, Madu Yesu Hkristu n lawm ai re yang, hpa byin na lam n nga, hpa n mai byin ai. Dai ni anhte rawt jat galu kaba wa ai ngu gaw, Madu Yesu Hkristu a majaw, Madu Yesu Hkristu lam woi a majaw, dai ni anhte KCBC nawku hpung ngu ai hpe e, dai ni anhte nawku hpung sha ni gaw chye n rai nga ai. Madu Yesu Hkristu shi a nawku hpung hpe shi gaw chye ai, shi gaw chye majaw byin wa ai nawku hpung re. Dai ni anhte nang ngai mahkra gaw lakung lakap ni she re ai. Dai gaw anhte gaw yawng hkra hte jawm hpawng lawm na ai, ndai grau na rawt jat galu kaba wa de sa wa na matu, anhte gaw lakung lakap ni she re ai. Dai majaw dai ni anhte Japan mungdan gaw anhte yu dat ai shaloi, anhte gumwi gumwi anhte a madang ni kaba wa ai. Ya, yu dat ga, anhte ma ni grai law wa sai, ndai gaw dinghku de ai i, dinghku hte rai sai, kashu kasha ni law wa ai, anhte grai law jam wa sai. Ndai gaw anhte a rawt jat wa lam, anhte a kaba rawt wa lam rai nga ai. Madu Yesu Hkristu a marang hte anhte rawt jat wa lam rai nga ai, ngu ai hpe e, tsun yu hku re i. Dai ni anhte tsun ai mu ai sai hte maren i, tengman dinghpring ai lam gaw, shinggyim masha myit hku na hkra hku na mung anhte n dang di lu ai. Rai timung, dai hpe dang di lu gaw, Karai Kasang dang di lu ai. Karai Kasang dang di lu lam re. Dai ni anhte amyu Wunpawng sha ni hta e tengman ai lam n nga ai majaw, anhte byin hkrum hkra nga ai e. Mayak manghkang ni, machyi makaw hkrum ai lam ni, yawn hkyen madai tsin-yam ni gaw, tengman ai ngu ai Karai Kasang hku na, dai ni anhte rawt kawt lu na re. Dai hpe anhte hkrak kam ga ai i, anhte yawng hkra hte dai hta sha nga nga anhte tsap ai re gaw, dai ni mi na hkye ten hta e, Karai Kasang gaw anhte hpe tengman ai lam hpe jaw ya na re. Shinggyim masha n dang di lu ai tengman ai lam hpe e, Karai Kasang gaw teng sha dang di lu nga ga ai. Dai hpe e, anhte kamsham ai langai hkrai gaw, kaja wa nan, myit masin kawrawng hta e dai hpe e hkap la kamsham ai hte e, dai ni na anhte tengman dinghpring ai hte Hkristu hta kaba rawt wa ga, ngu ai ga baw hte maren, anhte langai hkrai gaw, teng tengman dinghpring ai lam hta e, hkan nang hkan sa na matut na anhte shawng lam hta e, rau sha myit hkrum mang rum ai hte e, lahkrit ra ra, anhte matut na e, shawng lam de anhte lahkam sa wa ga, ngu na dai na Karai Kasang a mungga hpe let ra hpung tsun hpung jaw ai hku re, dai chyeju wa sai law. Anhte yawng na na sai hte maren, tengman hku hkan nang lu na matu hte, kangka ai sadi dum ra ai lam ni, tsawra ai hte asak hkrung hkungsa ra ai lam ni hpe, sara ma nna dai hkum tsup hkup ai nna, anhte hpe shadum shapra ya ai majaw, yawng a malai hpe chyeju dum ai lam hpe, tsun shana mu ga ai gaw. Dai ni gaw, KBC laban masat nhtoi rai hte maren, amyu hpe hpang lam hta na matu ai. Ya ten hta anhte hkan la ai shaman chyeju kaw na, Karai Kasang hpe.